Людмила Хьыцкәыровна, ишәыдысныҳәалоит, ишышәҭаху зегьы ҟалоит, абас Анцәа иҟаиҵааит. Шьыжьнаҵы сара сҿыхеит, аха сыбжьы макьана имааԥшӡацт. Иҟалап, ҳаиԥылара хыркәшамҭаз ашәак шәзысҳәаргьы. Абарҭ ажәақәа рыла Аԥсны жәлар рартист Людмила Гәымԥҳа ихацлыргеит лцәажәара. Аиубилиар ашәа анылымҳәо лыԥсы ҭамызшәа лбоит. Урҭ рахьтә акгьы алылкааӡом, рызегьы бзиа еицылбоит. Есышықәса иацло аԥсҭазаарахь ицоит. Сара уи сӡаӡом, аха сгәырӷьеит цотгьы сҳәар иашаӡом, избанзар ашықәс есымша иацлоит, ушықәс ацлоит, аха сзы ихадароу шаҟа схыҵуа акәӡам. Асценаҿ шаҟа схызгаз, асценаҿы шаҟа сыҟаз, 50 шықәса ҵит, убри ауп сзы зегь реиҳа ихадароу. Убри азоуп абри аԥхын алагамҭазы, нас ааԥын анҵәамҭаз концерт хәыҷык ҟасҵар сҭахуп. Нас диск ҿыц сыжьыр сҭахуп, ашәа ҿыцқәа. Людмила Гәымԥҳа лыԥсҭазаара зегь ашәаҳәара иазкуп. Лара дгылан аԥсуа естрадатә ҟазара ахыҵхырҭаҿы, лыхьӡгьы уи аира наунагӡа иадҳәалоуп. Ашәаҳәаҩ лрепертуар шьақәгылоуп аԥсуа шәақәа рыла. Дара ирнубаалоит аԥсуа жәлар ргәыхь, рхьаа, ргәырӷьара. Ансамбль «Аԥсны 77» даланы аиубилиар гастроль ҳасабала Асовет ҳәынҭқарра ареспубликақәа зегьы дырҭаахьеит. Ашәаҳәаҩ лира мшы лыдныҳәало Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба иазгәеиҭеит, шәара шәахьыҟазаалак аԥсуа шәаҳәаратә ҟазара, аԥсуа культура ӡырыжәгоит ҳәа. Шәҟазара мҩа, уи ҳара ҳзыҳәан даараӡа иҿырԥшыгоуп. Даҽазнык ишәыдысныҳәаларц сҭахуп шәиубилеи, ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп агәабзиара, аманшәалара, ақәҿиара дуқәа, иҭабуп даараӡа иахьа Аԥсны шәахьҳамоу. Людмила Гәымԥҳа аҟазара амҩа данылеижьҭеи иналыгӡахьеит имаҷымкәа ашәақәа, анаҩс аԥсуа естрадатә классика иахыԥхьаӡалахаз. «Амҳаџьыраа ргарашәа», «Сашьцәа» уҳәа лара иналыгӡахьоу ашәақәа ззымдыруа аԥсуак дыҟамзар ҟалап. Сашьцәа, сашьцәа, наҟ сыбла сеинхаз. Сашьцәа, сашьцәа, сгәылашьала исгәаԥхаз. Аԥсҭазаара абжа аҟазара иалҭеит. Убри иашоуп, анахь ас уҳәома, ас уҳәома, иҟаз ыҟан, иҟоуп. Ақәҿиара бзиақәа, агәабзиара еиҭах, аҿар иахьа абри ажанр знапы алаку хәыҷык иӡырҩыроуп, иааԥшыроуп, игәарҭароуп. Ари башаӡам. Ари шәзымдыруа сҳәаӡом, ари џьабаауп, ари усуп. Абас аҿар хәыҷы-ҷыла, хәыҷы-ҷыла ҳаԥсуа шәақәа абри леиԥш имҩаԥазго ҳаур, ҳусқәа маншәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҽазнык ибыдысныҳәалоит ақәҿиара, агәабзиара. Аԥсны жәлар рартист, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Людмила Гәымԥҳа лыбжьы хаа иахьагьы аԥсуа естрада абзиабаҩцәа ргәы шьҭнахуеит. Аҩызцәа, агәышьҭыхга иааирашәа, шәнеибац, ԥхьаҟа шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа, даара шәыбзиоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.